¿Sabías que el microondas fue creado por error? El microondas, un electrodoméstico esencial hoy en día, fue descubierto por accidente en 1945 por Percy Spencer, un ingeniero de Raytheon. Mientras trabajaba en un proyecto relacionado con el radar, Spencer notó que una barra de chocolate en su bolsillo se había derretido. Intrigado, realizó más experimentos, colocando granos de maíz y huevos cerca del magnetrón, el tubo de vacío que emite microondas, observando cómo estos estallaban o se cocinaban rápidamente. Este descubrimiento llevó a la creación del primer horno de microondas, revolucionando la cocina moderna. Si te gustó este video, suscríbete y déjanos saber en los comentarios.